Хаумағын хөрмәтле телевизор караусылар, Ишембай телевидениеның Сәлем каналы тулкындарында ерлы бүләк тапшыруы һеҙҙең менән Хәнә Мaqсутова. Котлаулар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм якшәмбе көндө иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Туған көндәр йылда ҡабатлана. Ләкин ҡабатланмай үткәне, бәхет, шатлык һәм таҙалыҡ менән килеп торһон алда көткәне. Сәскәгә күмелгән йәмле июль айында үҙҙәренең матур ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы иҫтәлекле ваҡиғалар менән ысын күңелдән ҡайнатҡытлайбыҙ. Йырлы бүләгебеҙ һеҙҙең өсөн. Хәҙер Ҡотлауҙар редакцияһына килгән ҡат юлдарын уҡырға ашығабыҙ. Йәмле Ишембай районының матур тәбиғәтле бер Хатор ауылында тыуып үткән бикәстәрем, туғандарым, апайҙарыбыҙ Аралбаева Зөлфиә һәм Зарипова Әлфиә Әсҡәт ҡыҙҙарын матур юбилейҙары 45 йәш тулған көндәре менән ысын күңелдән ҡайнатҡытлайбыҙ, тип башлана был хат юлдары. Әлеге көндә яҡындарыбыҙҙың береһе Салауат, икенсеһе Ишембай ҡалаһында бик бәхетле ғүмер кисерә. Зөлфиә бит
сибәр, акыллы кыз үстереп, уны олы тормыш юлына аяк баттырды. Алһу кызыбыз кияүбез менән айрым тормыш көтәләр. Мариуполь калаһын тиргәләр. Шунда эшләйдәр. Шулай ук Әлфия безнең 2 улы, олыһы Рифат улыбыз шул тарафтарда эшләп йөрөй. Бәләкәй улыбыз Динар мәктәп укучысы. Кадерләрбез яшьтән атайһып калып, 2 агайдар арасында әсәйебезнең яхшы тәрбияһендә үсте. Бик игедәк, егәрле, акыллы, сабыр холыклы, ярдәмсыл булдылар. Әлилә тугандары, якындары өчен өдилеп торалар. Без дә уларда бик яратабыз, хөрмәт итәбез. 45 яшьлек юбилейларын менән котлап, тик изге теләкләребезне генә әйткергә ашыгабыз. Кадерләребезгә озын гомер, какшама таулык, балаларының, тугандарының изгелекләрен генә күреп, бәхетле яшәүләрен генә теләйбез. Киләсәк көндәрегездә сәламәтлектә, муллыкта, кайгы-хәсрәтсез, көлеп, елмаеп үтһен. Безне һөендереп, тормышыбызны ямьләп, озын-озак яшәргә язһын һезгә. Байрамыгыз котлы, мүбәрәк, көндәрегез кояшлы, бәхетегез һәр сак түнәрәк булһын. Гомерегезнең һәр көнен уңыштар менән каршылагыз. Һаулыгыз нык булып, ердәге барлык бәхетләрне татырга насип итсен һезгә. Иртәләрегез кояшлы, көндәрегез аяз, кистәрегез айлы, уйдарыгыз якты, күңелегез тыныс булһын. Безнең мәңге күнмәс гомер кояшыбыз һез икегездә. Туган көндәр һәр сак котлы булһын. Хызлып татһын ал таңдар, айлы кистәр сагыл нурын һипһен. Шаярышып йөзһен болыттар. Сәскә ташларына ысык кунһын. Көндә кояш күктә балкыһын. Алла үзе курсып, хакылап торһын. Ергә туган һәр бер балаһын. Изге көндәһезгә шундай теләк, шатлык менән үтһен гомерҙәр. Бәхет һаулык, уңыш юлдаш булһын. Якын кешеләрең имендер. Кадерләребез Зөлфия, Әлфия, юбилейларыгыз котлы булһын. Иң изге котлау сәламнәре менән агайыгыз Оскар, еңгәгез Лилия, тугандарыгыз Светлана, Аделина, Ринат, кияүгез Юлдар. Хөрмәтле Зөлфия һәм Әлфия Әсҡәт ҡыҙҙары, 45 йәшлек матур юбилейларыгыз котлы булһын. Тормошта яратып, һәр атҡан таңға ҡыуанып, туғандарығыз, яҡындарығыз менән бик бәхетле ғүмер кисерегеҙ. Яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә без дә ихлас ҡушылабыҙ. Улар һыйлаған йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Мизгелләрне сағынып көтәбез, ғөмерләр сизелми үтә, йөрәкләрне әрнетеп бөтеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугаш, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугаш, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем
тойган Ешет Худай излері толған үшін Барыр юлыбыз yoqты булсын Бетмәсін дүния мәшәқәті Исән сау болғанда туғаннар Яшәүләрнең шунда рәхәте Yoqты дүнияларға бір туғаш Яшәргә иде туйган өчен Yoqты дөньялардан кем туйган Яшет Худай изләре тулган өчен Yoqты дөньяларга бер тугаш Яшәргә иде туйган өчен Yoqты дөньялардан кем туйган Яшет Худай изләре тулган өчен Yoqты дөньялардан кем туйган Яшет Худай изләре тулган өчен Юлдарыма иптәң ак өметтәр Сакыра гел якты тараф мине Дуслык, гомер биргән бүләк Гомерләрдән артып калһаң ине Алыс йондыд, яқты йондыд кеүек, күнгәс тәһин, балкып янһаң ине тигән, матур шигырь юлларынан башланып китә был котлау хаты. Байгужин Ринат, Ишембай районының Аднай авылында туып үтеп, хәзерге вакытта шунда гомер кисерүсе иң якын дусы Усманов Фәнил Рәүф улын 50 яшьлек алтын юбилей менән асын күңелдән кайнап котлый һәм тик изге теләкләрен генә иткерә. Минең тугры дусым, бәхет эзләп ситкә сыгып китмәне. Туган авылында өйләнеп, бына тигән, ул үстереп, гөрләтеп дөнья көтә, эшләп йөри, дип яза автор. Бик кирәк осрашырга туры килһә лә, безнең арала дуслык иптәре мәңгегә үрелгән. Чөнки дуслык тойгылары үтәлә көчле ул. Киләсәк көндәрең өмет менән тулы булып, гомер йомгагың шатлык көйнешләргә генә тулы булһын, дускай. Тормыш авырлыктарына бирешмәй, сабыр булып, һәр аткан таңга, яуган кардарга, килгән ядарга, аккан һударга һокланып, үткән гомергә үкенмәй, балларыңның һәм катыныңның изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алса күлле булып, озын-озак бәхетле гомер кисергә язган һиңә. Ходай үзеңдә сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тынычлыгынан айырмаһын. Гомереңдән был мизгеле туктап бер йырлап алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләсәккә юл халау. Язмыштың халкын илдәренә, ышгыр бурандарына бирешмәй, һау сәламәт булып, озын-озак яшә, дусым. Тагыла бик күп тапкырлар осрашып, һөйләшеп, күрешеп торырга язһын. Иң изге теләктәр менән, дусың Ринат Беккужин. Хөрмәтле Фәнил Рәүф улы, якын дусың Ринаттың матур теләктәренә без дә ихлас кушылабыз. Йылдар япрактарда көйылһа ла, яшьлек кебендәрен усларга бер вакытта ла ашыкмагыз. 50 яшьлек күркәм юбилейгыз котлы булһын. Якын дусыгызның йырлы бүләге бүген һезнең тарафтарга юллана. Кабул итеп калыгыз. Ағиділден yüzüp бара, сақына түліп бара, яшьлек менән араларды мәңгегә өдіп бара. Ағиділден китеп барам, яшьлектән үтеп барам,
Әкірінігіне яшілігімдің Юмығағын өтеп барам Ағиділден кетіп барам Яшіліктен өтеп барам Әкірінігіне яшілігімдің Юмығағын өтеп барам Ағиділден қарып барам Параход üstlerinde Yaşlığım kalaşında Bargıla üstlerinde Ağidilden gidip baram Yaşlıktan ötüp baram Ekrinigine yaşlığımdın Yumağağın ötüp baram Ağidilden gidip baram Yaşlıktan ötüp baram Ekrinigine yaşlığımdın Yumağağın ötüp baram Hayranlar kalıp baram Bargan hayın yarağaya Yaşlığım menen ara Ağidilden gidip baram Yaşlıktan ötüp baram Ekrinigine yaşlığımdın Yumağağın ötüp baram Ağidilden gidip baram Yaşlıktan ötüp baram Ekrinigine yaşlığımdın Yumağağın ötüp baram Ekrinigine yaşlığımdın Yumağağın ötüp baram Өфі қалағында ғұмыр етеусі бір туған ағайыбыд, қустыбыд Идрисов Ринат Ахметулының ошы күндерді матур ғұмыр байрамы тауған күні башлана бұл хат юлдары. Біз Ишимбай районының ең матур табиғатлы Рәудәк бойында орнашқан Харғай ауылында Фәузия менен Ахмет Идрисовтардың ишлі ғиләһендә тудық. Ринат ғиләлі 4-нче ир бала. Бар бізді Рәудәк елғаһының тәмле һауын исеп, болындарында аунап, тәгәрәп үттек. Ата сейбізге ул вақытта 7 баланы аяққа баттыруы еңгел булмағандар. 7 бізілі аяққа баттырып, кеше итеп, һәйі унадарын елләмәй, тәрбиеләгәне өсөн ата сейбізге үтәле рәхмәтле біз, инде тыныс йоқлағандар. 7 бізді ата есәй, олатай өләсәй біз. Тормышлай бит ул. Bir-biribizге яқын яшәһәк тә, еш кына осрашып та булмай. Дөнья мәшәкатьләре һәммә бездәлә. Әмма туганлык киптәрен услап, куйганыбыз юк бер вакыттала. Bir-biribезнең хәлдәрен белешеп, һөйләшеп торабыз. Өфе калаһында гомер итүсе, агайыбыз, кустыбыз Идрисов Ринатты тауган көн менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Көнең бүләктәргә, куаныстарга, бәхеткә тулы булһын. Вакыт әлбиттә аяуһыз. Әмма без һиңа уның менән дуслашуыңды гына теләйбез. Үткән елдар өчен кайгырма. Кыштар килелә китә, ә кешенең эшләгән эше кала. Якындарың һинең менән горурланырлык, бөтә йөрәктән хөрмәт итәрлек булһын. Кадерле кешебезгә какшамас һаулык, гаилә бәхете, эшендә уңыштар, балаларының кинәнестәре, якындарының олы рәхмәте, ә иң мөһиме Ходай биргән озын гомер теләйбез.
Атыр таңдарың тағыла матурырақ, кестерің аяд, тұрмыш күге, қияшлы, сағыл болуын тілейбіз. Қатылы болғын хинен тауған күнің, көдеріңді шатлық хүнмәхін, бүгінгілей шат елмайған юдің, қайғы сатқылары көрмәхін. Саф йөрәктән сыққан тілектерді қабул етсе тауған күніңді, бәхет шатлық, хаулық юлдаш болғын, тұрмыш күгіңді. Иң изге тілектер менен ағайдарың, апайың, һеңлеләрең. Хөрмәтле Идрисов Ринат Әхмәт улы, туган күнегез котлы булһын. Якындарыгызның йырлы бүләге һезнең тарафтарга юллана. Кабул итеп алыгыз. Ömürlerini bire Xuday sınar üçün Qaygılarını biredir ılşıdar üçün Tatısınlar deyip bir demliknin küçün Tuğanlarını bir yendir ılşunan üçün Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin Yürek avur sözler iştip üşümesin Oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere ismesin Senin bilen biz ikimiz bir tuğanlar Bir atanın bir ananın balaları Birden bulik tatılıkta birge yaşık Sığınmasın tuğanlıkның oraları Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin Yürek avur sözler iştip üşümesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül soğanarlık aşı jillere ismesin Qaygılarını, şatlıkны da tek bölüşke şul bit tatlı Alıştıra almay, yaktı bu dünyada Bir kimde ol tuğan degen büyük zatmaz Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin Yürek avur sözler iştip üşümesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül soğanarlık aşı jillere ismesin Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin Yürek avur sözler iştip üşümesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül soğanarlık aşı jillere ismesin Kara meşe oralarını hiç gizmesin Gönül soğanarlık aşı jillere ismesin Hürmetli yarımman hüyüse dostlarыбыз, ошының менән йырлы бүләк тапшыруы тамам. Йәмле йәйдән июль айында үзләренең тауган көндәрен, итәлекле гомер байрамдарын билгеләүче телевизор караучы достарыбызны тагыла бер тапкыр итәлекле вакыйгалар менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Якындарыгыз һайлаган йырлы бүләк һезнең байрам табынын яктырак, йылырак, күркәмрәк иткән. Һездән хаттар, шылтыратулар көтеп калабыз. Экранда күрһәтелгән телефон һаннарына шылтыратып, якындарыгызны гомер байрамдары менән котларга ашыгыз. Һау, сәламәт булыгыз.